एसडीएम ऑफिस में हमें रोहतांग पास के लिए पास बनवाना है, उसके बाद हम रोहतांग पास के लिए निकलेंगे और बाकी जैसा भी होगा आपको अपडेट करूँगा रास्ते में। तो चलते हैं, अपनी जर्नी कंटिन्यू करते हैं और पहले पास बनवाते हैं डीएम का, फिर उसके बाद रोहतांग पास के लिए निकलेंगे। मैं अभी जा रहा हूँ डीएम ऑफिस जो कि माल रोड पे है। दोस्तों आपको एक इन्फॉर्मेशन और दे देता हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो मनाली का बस स्टैंड है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये सामने बस स्टैंड है, अब यहाँ से टिकट वगैरह बुक कर सकते हैं अपनी। ये सामने दो काउंटर्स दिख रहे हैं आपको, यहाँ से अपनी टिकट वगैरह बुक कर सकते हैं। कहाँ का की वहाँ टिकट मिल जाती है यहाँ पे बस की? यहाँ पे ले के लिए मिलती है और अभी दिल्ली सारी बंद है। अच्छा, दिल्ली की नहीं मिलती है? दिल्ली से आती है बसें आ रही हैं? दिल्ली से बसें आती है लेकिन मेरी चलेगी कम से कम 15 के बाद चलेगी। तो अभी अगर आप प्लानिंग कर रहे हो तो थोड़ा सा रुक के कर लेना। 15 के बाद दिल्ली से बसें आनी शुरू हो जाएंगी यहाँ पे, 15 अक्टूबर के बाद। अगर आपको यहाँ पे आना हो तो मैं आपको बता दूंगा डीएम ऑफिस कहाँ पर है। आप यहाँ पे डीएम ऑफिस में भी आ सकते हो। जब आप माल रोड पे आएंगे तो सामने ये चाट कॉर्नर है, उससे थोड़ा सा आगे चलेंगे तो ये पोस्ट ऑफिस दिख रहा है आपको सामने। यहाँ पे ये पोस्ट ऑफिस है, यहाँ पे आप एंट्री करके ये डीएम ऑफिस, सामने डीएम ऑफिस है ये। तो चलिए मैं पास बनवाता हूँ अपना रोहतांग का, फिर उसके बाद फिर आपसे बात करता हूँ। पास बनवा लिया है मैंने और अब मैं निकल रहा हूँ रोहतांग के लिए। और ये ऐसा है पास, ये पास है। तो अब चलते हैं रोहतांग के लिए और आपको रोहतांग के रास्ते की सीन दिखाते हैं बढ़िया बढ़िया। चलो मिलते हैं फिर गाड़ी में। Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake